Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аԥсадгьыл ахьчаразы игылеит 140-ҩык инареиҳаны ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Урҭ рахьтә аибашьратә аҿы иҭахеит 28-ҩык. Есышықәса аиааира амш аламҭалаз аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакаауеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Сынтәа ҳветеранцәа иранашьан аиубилеитә медалқәа. Аиԥылара аартуа аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Баграт Боџьгәа иҳәеит, аԥсуа жәлар рзы иԥшьоу аныҳәақәа ишыруаку аиааира амш. Ажәлар ҳаидгылара иабзоураны иахьа иҳамоуп зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра. Ирацәаҩуп зыдунеи зыԥсахыз, аха урҭ рыхьӡ кашәара ақәлом, иҳәеит иара. Уи ҭоурыхла имаҷӡам, ацәгьара иаҳбаз маҷӡам. Уи илыхҟасҵаӡом Нхыҵ Кавказ, Ҭырқәтәыла ҳашьцәа иҟарҵаз, џьабаа ирбаз, ҳазҭагылаз аамҭа ҳазегьы иаҳдыруан. Џьабааны ирбеит, иазхазаат убри аџьабаа. Зегь бзабааны ирԥылт ҳәаратәы, зыԥсы ҭаны иҳавагылоу иҟоуп, бзабааны ирбеит аҳәаратәы, ицаҳәаратәы Анцәа иҳәаат. Абра иҟоуп амедалқәа аиааира азыҳәан, ара зыԥсы ҭоу Аԥсны иҟоу, абра иҟоу ираҳҭараны иҟоуп, зыдунеи зыԥсахыз ари аганаҿы иқәуп, насгьы Ҭырқәтәыла иҟоу уахь иаҳшьҭап ҳәа ҳгәы иҭоуп амедалқәа. Анаҩс ииасын амедалқәа ранашьара иазкыз ацеремониахь. Аибашьра аветеранцәа ирҳәон, 32 шықәса рышьҭахьгьы изнысыз амҩа агәалашәара шырцәыуадаҩу. Егьа ус акәзаргьы, ҳажәлар аӡәыкоуп, иахьа ҳанхоит зхы иақәиҭу ихьыԥшыму аҳәынҭқарраҿы, уи еиҳау арбан, рҳәоит дара. Урҭ имҭахандазгьы аиааира ҳзыҟаҵомызт. Аӡәы дҭахаԥхьаӡа иаҳа амч уоуеит. Аибашьра усоуп, ҳаргьы ҳаԥсы ҭахоит ҳаацмызт, аха иахьа 32 шықәса ҵит, аиааира мчы ҳаԥылоит, дара рыхьӡалагьы ҳаԥылоит, рнышәынҭрахь ҳцоит, иахьҭахаз аҭыԥқәа рахь ҳнеиуеит, ргәалашәарақәа ҟаҳҵоит. Адунеи иахьынӡаҟоу абри аиааира мчы ҳаԥыло дахьа Анцәа ҳаимҭааит. Ирыдысныҳәалоит аԥсуа жәлар зегьы, иреиӷьасшьоит абзиарақәа, иреиӷьасшьоит иаҳа аԥхьаҟа ацара. Гагра аҭарцәыра ҳалахәын. Актәи Шьрома ҳалахәын, уа Ефкан Ҵыбарцна даҳцәыршьит. Кәачара ҳалахәын аҭарцәыра, уа Баҳадыр Абаӷба даҳцәыршьит. Нас десант амшгьы ҳалан. Иҳалшоз ааҳҵеит, убри ашьҭахь иахьа 27 Аҟәа аҭарцәыра амш акәын, ажәлар ҩымш рышьҭахь, нас ҩымш рышьҭахь аиааира амшгьы ҟалоит, ажәлар ирыдысныҳәалоит аиааира амш. Уаҳа адунеихаан аибашьра ҟамло, ҭынчрала Анцәа иаҳаит, ажәлар иқәынхо абзиаразы Анцәа иаҳаит. Хәыҷы ду зегьы иманшәалаха Анцәа иаҳаит, машәыр рымрыхьааит. Аиубилеитә медалқәа иахьа знапаҿы измоуз аветеранцәа иахьыҟоу рҭыԥқәа рахь ирзышьҭхоит. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.